Ekiaira igoro nari na igwete bakorandi nga Ruto na Mheshimiwa Raila mbaumeranete bagatangaza nga abana bari baitwa masasi bakwa niye serikali yayokoraki ebakane lakini onye tokorandi nga tosikobogi mabune bukwa gatabanga thou shall not kill nga kiago ita abana ina mayo tana bakaraki bakanwe amana ina mayaki ekiaronya koro mukristo sika obogi mabwa abana baito lakini togo ita abana na ndo mayo totangasera ngabona ninjembo koreki mbakane gaki kotolese kanisa tigotora aboli olire ndo baite to baraseta abana aba ndora kora tabuno ngona ndi koso bwatirwe nera ikorerwe kina koso nombo gango boli igo gwatorandiribuya lakini message yebu no kwanyanga nanje bakanye bwati ndabanga no ene karnale nge account yane otwara ndetie unobo mabakoreki osikwe namba ibere kwarandiribuya buyanga twara opwese ka uzingi twara se ogosemeri na ende kwa madana koma mine tinyasaye togo karaki togo so kibu na inje mbaya kosaba nyasaye yole igoro anyako toigwa amasabaito na rocha alisambye omonto naro lengo mo SDA ole koro ku echilemi akainde ole president ya Zambia mwana ko moyo omonto yi akainde garo mo adventista yani aro omo SDA aise ko tara Kenya ige kanisa aje ko chago sabane ya SDA ekara wale ko liyo president Zambia pastor bandomba maitenga na arusi omo president ole ngobisi ole koro ku Edgar Lungu lakini ese ngento ya masabo agasaberua paka nyasa agaitaba akarusio mo president orengo one term agasora lia obvious wana njenda abasaba bagusibina to arandi unonye gotagende ndekia be kamarunse osabe nyasa na bago toigwa torasabero mwana idogor ku Fred Matiang'i mbobe ndoko musabero president nere uturande mwaigule nga kerege ndokere kiese ibakakoreki bakebo ebo nabo baito barabakonya goturwania abana babaito na barabutiga baje sinyasaye tobasabere nyasaye na rokoraki kubabeke baje so mugusi bakehanie ese yeso mugusi na ritora twale ke tukoro kwa no gotwara omoisho PC engia neso boibi botareki botai na botwa denga tosabese ide twareki peace onye mwaro jinga seti nechire radio naroje bakorandi buna chibesa chire e-citizen yegiacha ose maroje news ye buna chibesa chibire 9.5 billion koru 2022 no Mheshimiwa Ruto akoreki asoeto bono ndo gotwara morembe se chinkoro cheito ekara chibesa cheito chie tax chiko ibuba gotambe ndo gotwara peace ekara chikadi cheito chiasha okogene nyagitari tegokoreki ebasi kose moi wele ngo bori bunga ende como se ne doke ya ande nga shango korere inungo korere moroji ngo korere ndo gotwara morembe taleme ekara sha ide tarbe etari gokora